Jora kaisao o hani bwsarok chabaiya nwngbaiya tei buino ri chum bagwi phainai bosong hinwi sinijago. Phiyaba tabukni jorao tabukni molo o bosongrok Tiprasa bosongrok sabonibo swlaimung nangkha, swlaimung chakha. Sak hamya wngwibo thongkaro kwlai luku chubachu sana nango, belaino uanamasingsa. Obo haino thongkaro kwlaijak sal kolok romwi sak hamyani koktwma kasui phaikha Chakmaghat Boiragi Bepa kamio tongwi tongnai Shankar Debbarmani logisong. Sak hamnago sak narida hinkhe bo tabuk rang puisa kwrwi, aboni bagwino hasteni kha gwnang lukurokno chubachuni bagwi koimung narwkha. Bank name Gramin Bank, account number 8103020003541, IFSC code number wngkha UTBI0RRBTCB, kokduk number wngkha 9863006231. Ani mung Shankar Debbarma. Kami hwnkhe? Kami Boiragi Bepa. Nini nukhungo je tabuk oro mane sak hamya wngmani amo bomo hairok? Ani bahai khe wngkha? Ani bihik. Sori hamya wngmani bahai khe sori hamya wngkha? Sori hamya wngma hwnkhe to bini obo balok kha onek bosor se wngkha bini obo sori hamya wngma khe to. Agi doctor rogo bo twlangkha, eko GB twlangkha, yang Silchar bo waisa thangkha aphuru bo naikha, hwnkhe kisa naiphuru khe holi holi phaio. Hwnkhe tabuk hwnkhe barima khe to onek bosor no barijak hwnkhe mo khe taisa barikha ta. Hwnkhe naina phano kuno khe phano rang puisa bo kwrwi kha ta, joto jaga jumi bo agi bo haya phuru bo rijak. Hwnkhe cherai khorok bwswk tong? Kwnwi. Hwnkhe tabuk nwng chwngno ringmani karon tamorok? Nono ringma karon khe ang lukurok thani saijo naijak ani bihikno naina bagwi. Nwng ration card da tong? Tongo. Tam APL da BPL? APL. APL. Norok songsar khaimani nukhung mane koi bosor wngkha? Ba, chwng songsar khaimani abono onek balok kha. Balok kha na. Tai nini tamo kok kwchangma rok tongkho? Kwchangma ko ani samung bo abono ta ani bihikno ang haya naina bagwi lukurok thani ang saijo naijak. Nangma parani mung khe? Ang kam khaina bo khaitokya yakarwi yang yang thangwi buino sana bo ang somoi se maliya. Nangma kamini mung tamo? Kamini mung khe Boiragi Bepa. Nini rogini mung khe? Rotonmala Debbarma.